Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Iya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai meri selamat lemai bala wai menyadi au nama berita bala kitai semua dah arap ke semampai bulih pengelantang bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ke bisi dikereja kitai besehari-sehari. Meri selamat datai, selamat bekelala mega ngagai bala menyadi kitai ke baru datai, baru sangkai, baru ninga ke ensera ba channel YouTube Anak Tumai iya nya Palan Ensera kitai. Nyadi baka selama mega bala wai nyadi lemai tu kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera beredai dara ula mulai kitai kujung ke agi ba tusun ke enam. Au, meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah subscribe channel YouTube Anak Tumai tu au. Nyadi bala wang nyadi ngambi nama awak nama mayuh data internet kitai lalu berengkah kitai au beri besai agi speaker ne nyemetak agi kitai ninga nyamai agi ka kelebih agi lebuh maya ke bisi ngelulu ka nyawa orang tuai kini tauka nyawa orang ke nyabak orang ke bisi dikenang kitai ba ensera kitai tu lagi. Aa nyadi ba tusun kelima aku ninggal kitai senentang tudah berdai Iya ke rembus ke menua niang aki iya menya bala wai nyadi. Pangkat ichit mah. Kati enda pia da indai iya cheling uchu da nya. Apai sida ini engkerutak enggau ini buan. Nia begiling tu tadi. Tang mah lebuh ke datai din agi idup peda berdai bala wai nyadi. Reti iya niang aki iya ke benama begiling tadi Lebuh ke parai di menua anak mensia, iya pelalu pulai ke menua asal sida iya empu, iya nya Bunsu Nyumbuh. Iya ke nguan menua ke dikumbai orang tadi Tapang Meranggang Gegitang Ayung Remang din mah ho menua tadi. Lalu kebuah alai beredai ke dasuh aki iya kia enda sigi bisi tuju, sigi bisi kebuah bala wai nyadi. Ba tusun kelima mega kitai ngenang tudah cheliang ada indai merai ini beredai tadi iya ke luput mah lemai nya sepengudah ke bisi meda pengawa uchu iya beredai ba daun api. Ba api ka didup kia ba para sida iya empu ne di dapur nya dedin lebuh ka berapi lemai. Nyau bendar sida serumah tadi ngidup ka nyengkaum merai empu au dia tadi apai ambing pen sama ga dia. Bujang juak ti cik temaga pen bisi ga dia. Nyadi meda tudah cheling tu tadi ka lalu enda ngeleda lalu enda nemu orang nyu abis runding sida sebilik kelebih agi. Aki kuching nguning kerutak pan lalu ngesah ga ke bilik sepiak udah datai da tang mah. Nadai utai ulih dikereja agi eh. Makin lama nyau lemi selemi ga. Tubuh tudah cheling tu. Nyadi, lebuh maya tudah merai tu tadi ika empungas mua indai da dia da bisi tudah merai tu ninga indai cheling bejaku tang betelai munyi tu. Tak rapas munyi bendar mending ke lalu diadap kia pending anak nya udah datai ba maya aku tu pulai ke menua asal kami nitih ke nia agi kita tang meh anak anak-anak ngadang nyendia kediri ne kita ke agi tinggal ditu. Taja pan aku tu dah enda begulai enggau kita, tang mah. Sigi bisi orang deka datai sebilik enggau kitai nganti aku. Anti aja meh anak mupuk aku diatu. Pia ko munyi jaku Cheling nya bala wan nyadi madah ka anak iya merai tadi. Tau ninga jaku indai nyelai nya deh tak seredah munyi enda pia. Ukai enda selama tu tudah Cheling tu. Enda sigi agi regas ah bala wan nyadi. Kena ngelimpang ari ko ensera bayak ke nya mindah sebelah tanah tauka sebelah turun kai menya. Giga kelau kini au lebuh maya orang ke bumai bumai ga nya. Nya ba pengawa kitai kelia. Nama enda nya tadi ngiga bemban mantap bemban mantap utai bukai mah wi kini tauka rutan deh. Ngambi ke bisi dia nya mukai ka jenuh orang tuai nya da bala wang nyadi. Lalu nya pa tudah merai nya. Au. Nadai enda mu ngemendar ke nyabak tadi seraya ke mangku indai. Bala sida serumah ke bukai ke agi di bilik sida dia. Nyau temati ku tu ngenung baka empelekung mabuk ahu. Ngetu baka puyu mabuk keruh sida. Meda ulah merai tu. Nyadi tudah ambing enggau menantu bujang juak ti sia temaga pen pia mega tang mata ke aja. Tentu bisi bala kitai enti bejaku peleba ke aku diatu nya lebuh kitai ke ninga ba tusun ke sekali tu baka ke lemai tu deh. Iya lapa ga bujang juak ti sia temaga nya jugau endar enda ngidup ke indai iya enda ngidup ke entua da. Ukai ne tau ajih iya. Pia ku bala kitai au amat belawan nyadi tang mah. Nya mah. Taja pen sida entadi tau ajih enda peneka ati sida entadi nguna pengelebih diri empu entadi. Bayak ke nya entadi pengawa lengkas tauka semina penusah ke bukai. Ti nitih anah patut iya ngajih ke entua indu ngidup baru enda pia tang meh ngai nyadi iya. Bala wai nyadi ko ensera ba ke sekali nya baka ke lemai. Iya mah lebuh maya udah bejaku enggau anak iya merai tadi tudah cheling lalu ngapus ke seput diri. Laya sulai meh nya ditaban ke hari lemai nya. Nyau nyerarat tudah merai tu ke nyabak. Ini keruta pen pia mega tudah ambing enggau bujang juak sia temaga sama nyabak sida bala wai nyadi. Tang taja pia tudah merai mah kendang nyengala didinga ga nya leka sebana lebuh ke nyabak lemai nya. Ya ga orang ke siru kitai sama bela nemu mega enda pia enda sigi gerah ai mata orang indu nya bala wai nyadi. Lapa ga tuan kempang tinggal ke kami tu indai. Udah ga uchu nuan wiku nya. Lalu nadai begulai enggau kitai. Menua mindah seduai indai iga ga nuan enda tanti datai seduai iya. Kasih iya uchu nuan dua iku nya ila indai. Pia ko munyi. Leka sabak tudah merai nya nyu aku ke belia ai mata wai jadi ih. Ba iya, sinu amat kitai ngenang nya pia. Lebuh ninga leka sebana ke bisi disada ke merai lemai nya. Kena iya tadi. Mantup ke penyinu ati diri, mantup ke penusah ati diri. Udah bekau ke ditinggal ke indai lemai nya. Pulai ke menua Batang Mandai nya tadi. Au. Hai, ba iya, kasih nya pia. Tudah Cheling tu. Tang menadai ngawa laban udah tu ila sigi bisi datai orang baru nambah tubuh sida sebilik taja pen tudah Cheling tu tadi udah enda begulai enggau sida iya agi. Haa nama agi deh lalu dintu sida tudah Cheling enggau penuh adat enggau penuh basa baka kitai Ika bisi ninga tu mega baka kitai anak mensia ika nguan menua da baruh hari tu ngintu pemarai au kelebih agi ba rumah panjai. Disenggai menya bala wang nyadi mayuh orang datai bala ari sepiak iya niang empu ari bala ari sepiak niang au laki iya empu ga ambing deh. Lalu ali ari sepiak menantu iya Bujang Juak sida temaga pun bisi datai ga ngesah taja pun sida tadi. Nyau udah dialah ke munsuh mabih diri serumah tang bala eka sekayu ai nya ga bisi datai au bala kelaban belayan ba rumah panjai bukai. Nadai mah tudah ranggau enggau menyedi sapit berdai enda nemu utai dua iku nya laban ke agi di menua orang nya tadi. Lalu enda temu ga ni maya ke datai ni ga maya ke pulai tadi. Ba iya. Au nyadi dilengka kitai dulu ga sesempa rampa pinang penusah ke udah nuntung sida di emperan kelindang iya nya udah bekau ke ditinggal ke niang Cheling pulai ke menua Sebayan nya dedin. Kitai nyau ngenang tudah beredai bala wai nyadi iya ke diau sebilik enggau aki iya begiling iya. Di menua Bunsu Nyumbuh nya tadi. Nyadi tengah hari nya da lebuh ke udah tembu merarau dia da tudah berdai lalu madah diri empu deka mandi ke pendai nya kin nah. Au meruan ga pendai orang nya bala wang nyadi. Ba iya Endang sebaka enggau gaya pendiau pengidup enggau pendiau rumah panjai kitai ari kelia mega sida tadi. Semina bisi ga mendua tigi ti utai kena sebaka baka ari pemakai endang buah magang nya ni ka upa menya dia. Au utai ke diempa sida dia lalu Gaya rumah panjai, gelegar amat gelegar baka kitai tu gaga perin tesap tadi ne. Dinding kulit kayu baka nya. Atap iya tebelian tesap tang mah dilamun ngena rau, dilamun ngena daun kayu magang. Daun kayu idup tauka daun kayu ke udah mati mega udah layu. Baka nya lalu selangkuh tubuh sida bisi besai bala wai nyadi. Au. Enti kitai mensia tadi pah tu dah nya lengan sida mesai pah kitai baka nya nya kena aku tadi nyema ka pemesai sida dia. Okey aram nuan ngulu ka aku mandi di pendai kitai dia. Angat enda tengah hari tu. Aram aki pia ku berdai ngemai aki nya tadi nurun mandi ke pendai tengah hari nya. Ooh alai menua enda uchu. Enda aku enggau enti ka lemai lagi. Nya leban aku tu. Ngai nyadi ditinggal ga pengawa tu uchu mekang agi meranggang. Alai mah iya gana lama anang pawah ke bukai nibuh bejalai. Pia ko aki iya begiling madah ke berdai tadi. Nyadi begiling meh nya benung ngansah duku bala wang nyadi. Sepiak mudah dansah yang tadi nyadi sepiak bedau ni ka nyadi mekang ditinggal dileka kia pia dah pia. Laban ka baru tembu ngambu ga orang empu bisi ngaga duku latuk yang tadi. Duku penebas bisi endang sebaka baka gaya pendiau pengidup kitai anak mensia tu. Aa ninga aki tadi ke madah diri enda enggau Nadai ga jaku dia da berdai lalu mupuk gia nguing diri empu nuju au napat ke jalai pendai sida tadi. Nyadi lebuh ke datai di pendai sida dia sida di tapang meranggang gegitang ayung remang da dia da merai dia da berdai tadi bisi tepeda ke orang lelaki baru pansut Lebuh ke nyelam ba dalam ai nya din. Tak naka iya pun nyigat peda berdai. Enda kala iya meda laki nyigat nya bala wai nyadi. Ba iya ke nya di menua sida di Emperang Kelinda empu menua anak mensia tauka ba endur bukai mega. Ukai enda kala bejalai ga seduai menyadi Ranggau suba enda pia. Udah ngagai menua Kebong Begenilong nya din mah. Menua ni aki seduai ulak raja ikan juak ne enggau menua Wong Sengelang Batu Galang Melintang menua ini ke embiak ne menyadi ini engkerutak enggau ini buan tadi. Nya ba iya tang enda kala iya meda laki nyigat nya. Nya mah. Lalu berumban tudah berdai tadi belalai sebelah babas di pendai nya dia ba tebing sungai nya di. Gila kia bala wai nya di. Sapa murang lelaki tu tau enda ngeruntun ati nyau begirau asai atau dalam nya din. Pia ku tudah berdai bejaku kediri nengali ii bala wai nyadi eh. Udu endar jaku sida kindu lebuh meda orang bujang ke neka iya penyinggat. Ba iya sigi baka iya. Ha udah nya tadi pansut murang laki dalam ai tadi ne. Lalu bejalai belubah-lubah mansang ngagai kerangan nya dia. Semimit penda meh nemu bisi orang nengkila kia da. Nadai tepeda ke berdai laban landik endar ga. Orang indu nya belalai nengkila ke iya. Iya mudah tembu begari entadi. Dia da orang laki entadi lalu bejalai nya baka ke deka pulai niki ke rumah panjai ketah nya kin. Tang semimit pen enda mah berdai tadi ngelala sapa bagi anak sapa ni ga bilik enda temu iya. Enda kala iya meda da ukai tak sehari dua. Tudah berdai tu kuda. Diau enggau aki begiling ba menua dia. Enda meh kala meda siku nya. Nya. Sapa ga orang lelaki nya bala wai nyadi. Tau endar ga narit ati tudah berdai tu. Ah iya mah orang lelaki tadi nyudang lebus nadai dipeda agi nya baru berdai tadi pansut dia ari iya ke belalai tadi lalu mandi diri empu tak betipuk manah ga. Orang empu pia ke berunsut ngena batu ga sebelah tangan dia. Amat tak berendam iya. Laban hari ke tengah hari endang chukup angat deh. Endang nyamai mandi dai ne pia. Asai ke enggai pulai. Au nyau rindang tudah berdai tu tadi lebuh ke mandi. Au tenda mukai mukai dah ko ensera. Lebuh maya berdai tu tadi ke nyepuh diri empu nyelam kepala iya ke dalam ai nyakin. Lebuh ke pansut ke mua ai mega. Dia dia bisi tedinga ke nyawa orang manjung ari tebing seberai. Nya. Au. Ukai tak siku dua. Kada enda puluh munyi ne. Tak chapuh sida tadi bumba umba pangan diri. Bala babas eka bisi di tebing seberai pendai tadi beteguyat aja. Nyau kerus-kerus sida tadi. Meda ke bekenya tadi dia da berdai lalu nguji berumban deka ngari kediri mah ko jaku tak kedadat kaki pansut dalam ai tadi ka pulai ke rumah panjai nyikin. Tang mah sikar orang ke datai nya konsera. Udah datai ba keranga nya dia dia da sida tadi lalu belampat ke tudah berdai. Nama agi dah. Lalu ditangkap sida meh berdai bala wai nyadi tudah berdai nyenda dapat nyerauh agi laban ke kelalu takut. Tau nyelai orang nya peda berdai. Au enda kala iya meda. Ti enda kala meda segina ngelala enda pia. Aa nya mah lalu ditanchang sida jari ditanchang sida kaki. Lalu disan sida lalu dibai sida mah rari deh mindah ari pendai orang nya dia. Udah berdai enda dapat bejaku agi nyau rindang nyabak meta dui-dui orang empu inggar dah. Tudah berdai ke nyabak tang mah nya mah bisi penyelai. Tang mungkal nadai ninga orang ke derumah panjai nya din melawa nyadi. Ti baka selama tu nyerauh kitai enti dipendai deh. Dinga lebuh kitai enti ke duduk di ruai rumah panjai. Nibuh sebut agi enti batuk endang didinga semak deh peda pendai nya dientang meh tengah hari nya tang mungka nadai orang meda nadai orang ngemata nya nadai orang ninga. Nyau meh berdai nya ditaban ke munsuh meh nya. Bala wah nyadi. Semimit aki iya. Begiling enda ga nemu. Iya mari nyu ngalih ke lemai dia nyu datai maya ba sida ke indu tadi bebela ka. Utai mah di dapur nya din pia ke berapi lalu ga tudah bedai tu nadai datai nadai pulai. Nyau kasak-kasak aki begiling tadi. Kini ga uchu aku tu nya. Lalu apin pulai lebuh ke mandi tengah hari tadi tu hari nyau lemai. Pia ko begiling bejaku diri nengali nyadi bala wang nyadi. Sigi nadai orang bukai enggau sebilik tudah begiling tu. Au. Tak iya aja meh gelik-gelik nguan bilik penayak sida. Aa meda ka baka nya tadi uchu lalu nadai apin datai deh dia deh begiling lalu pansut iya tadi ke ruai. Udah nya nadai ga meda uchu sebelah ruai. Pansut iya tadi ngagai kaki lima lalu ke tanju nadai ga meda uchu tadi. Lalu menia ke tanah nya kin ka ta bisi ga uchu nya nengkani babi enggau manuk pia ku iya. Nadai ga meda bedai regap-regap sebelah tanah dia. Haa meda uchu entadi ka lalu apin datai nadai dipeda iya sebarang alai mah. Nya melalu belanda tudah begiling tu tadi. Ta terjun ari pugu tanju nya. Ukai mau main ukai mau mudah lalu ai nyadi. Uba nang sida nang bunsu antu bunsu jelu nyumbuh nya lalu belanda ke pendai nya kin. Datai di pendai nya din nadai ga meda uchu iya berdai tang lebuh iya ke deka nyingkang nguyang diri empu pulai ke rumah panjai dia da mata tudah begiling tadi lekat ngagai utai ke perenching dipeda iya baka ke meruan mega dileka ke orang ba atas batu sigi deh. Lawa iya kin. Lebuh iya ke datai dia nya baru begiling tadi bisi tepeda ka gelang kaki begerunung sepasang. Au. Nya. Sigi berdai empu nya bala wai nyadi. Sigi sengaja meh nya di lengka ditinggal ke tudah berdai ngambi ke barang sapa orang ke meda nemu ngiga iya baka nya kelai deh. Nya mah gelang kaki begerunung tadi diberi niang ini bini ulak raja ikan munya lebuh seduai menyadi ranggau ke rembus nya kin. Nya endang sigi gelang pesaka peturun sida iya empu. Ambi tudah begiling tadi lalu disium iya singut-singut idung tadi. Ulih iya nesium. Temu iya bau, temu meh orang ke empu. Apu nadai meh uchu aku enti beketu. Udah ditaban ke munsuh. Tu kelai ditinggal ke iya. Hah, kati deh. Sigi giga aku nya udah tu. Pia ku begiling bejaku kediri nengali dipendai dia. Nyadi lemai nya lalu apin bisi ka. Au, empai bisi da orang rumah panjai nurun ke pendai mandi ne. Biak nya bebasu ke gari kini. Tau ke semina mandi aja nyawa. Lalu belanda orang empu pulai ke rumah panjai. Ti sema kitai ulih meda. Baka kena terengkah kaki orang menua lebuh ke belanda lawan nyadi empa penegar. Iya mah lebuh ke datai ba ruai iya empu lemai nya dia da begiling tu tadi lalu ngambi tawak sebuan selebuan ne ika dikait kia nyadi ke tating pintu. Ruai lalu diterantang kia. Oh, ni kita serumah. Uji datai ne kita sampal ngagai ruai aku baka ke lemai tu laban bisi penusah ke nyadi. Bisi penanggul ke nekul ke enda disadang. Jampat ke agi pia ku iya. Pia ke nerantang ke tawak tadi. Au ninga munyi nya dia sida serumah tadi lalu ketebas pansut. Ari bilik ni ke agi sebelah bro rumah nengkeni babi enggau manuk. Lalu sebibat meh nya niki pulai ke rumah panjai ne. Ni ke bala orang tadi ke baru deka nurun mandi enggau nyawa pen sebaka mega. Baum tu nya tuai rumah ke teda betesau pia ko bala sida tadi bebai pangan diri. Bala wai tadi. Nya keni ke runding kita ne. Sapa kini. Orang tauka munsuh deka naban ke berdai lemai tengah hari nya lebuh iya ke nurun mandi kediri. Idup tauka enda kini berdai kitai nya ila. Udah ke ninggal ke menua Tapang Meranggang au Gegitang ayu Remang. Temu sida aki begiling nyila kini. Nya. Sapa mega orang bujang ke dipeda en lebuh iya ke nurun mandi tengah hari ditengkila ke iya sigat endar ah ko Sera. Tentu mah utai ke nyadi udah tu ila sigi bisi besangkut paut enggau orang bujang iya ke dipeda tudah berdai lebuh iya ke deka mansang nurun mandi dipendai tengah hari nya. Lalu mega bisi besangkut paut enggau pemarai tudah niang cheling di menua Emperang Kelindang menua anak mensia. Iya mega bisi mansutka jaku da enda ngawa aku tu udah enda begulai kita agi. Sigi bisi tubuh nganti aku tu ila sebilik enggau kitai. Pia ko jaku Cheliang sebedau ngapung ke seput. Nya bala wang nyadi aku nemu bala kitai enti tadi agi belala ninga enda pia tang anai irau. Laban enda lama aku ninggal kitai. Ensera kitai tu sigi ditampung sigi ditusi aku datai ke abis au. Laban ensera enti ba aku empu ku aku au enda nyangkung orang netau enda ditembu netau enda ditusi datai ke abis. Enggai ke orang ke bisi dikenang kitai ba ensera tu nganu kitai da. Amat meh sida enti semina digaga ditempa pia aja tang mah enti kitai berati ke da. Tusun satu ngagai tusun 20 kini tauka 40, 50, 100. Sebut kitai belama orang nya dikenang kitai berari sida nya. Nyau idup sida enti asai ke amat bisi menua nya ko kitai asai ke amat Bisi orang nya pia ku kitai. Nya ku aku utai ke dikenangi ke aku. Au baka nya iya mansang baka nya mih iya pulai au. Lalu pia mega arap kah aku empu mega akan nengkebang aku ke nusi enggau kita ke ninga berari tiap lemai. Semampai bulih pengerai bulih pengelantang. Au. Ooha nya bala wai nyadi nadai ngawa nyeda laban ensera tu mega semina dikena kitai beperindang tiap lemai ba channel tiap menda temuai iya nya palan ensera kitai. Lalu ensera berdai dara ula mulai kitai baka ke lemai tu dileka dulu ditu mau. Nya alai anang ninga subscribe tauka langgan channel tiap menda temuai tu ngagai bala kitai ke empai tauka baru ninga ka ensera baka ke lemai tu. Nama alai ku madah munyi nya ukai ku mansal ukai netau enda tang empa pengibuh aku pengasih aku ti sema kita udah subscribe tau tau ke langgan channel youtube enda temai tu dia kita sigi enda tinggal pia mega lalu nemu lebuh maya aku ke bisi nampung ensera kitai sereta deka ngeluarka ensera enggau jerita ke bukai udah tu ila agi bisi agi bedau bala wai nyadi au tang belubah beripih jemah lubah pekenya kitai au. Ha nya aja, meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga tau share mega link video ensera kitai tu nya ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala kitai tadi sama bala ampit ninga ke ensera berdai dara ula mulai kitai. Nya aja bala wang nyadi nganti kitai ke betemu baru begulai baru kena ke lemai pegila. Nya aja. Ooh, udah abis pia. Agi belaya amat mati kita enggau ini kita tu dinga. Datai baru ila nya semua rau. Pergi ke kitai ensera.